Oke guys, kita di sini akan review rokok G Samsu Super Premium. Oke, pertama kita buka plastiknya dulu. Katanya rokok ini rasanya spesial guys. Mari kita coba, kita buka. Lihat fisiknya dulu. Ini sangat menarik guys. Bungkusnya itu sangat berkelas gitu. Coba kita buka. Kita buka. Bukanya dari sini guys. Ternyata udah dikasih tempat buat bukanya. Coba kita buka. Kita buka. Sangat elegan isinya, sangat berkualitas, dibungkus dengan sesuai Mahakarya Indonesia yang berpegang teguh bla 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 bla, dan ada tanda tangannya Putra Sampurna. Bukanya pun ini harus tekan gitu, patahkan di tengah. Coba kita patahkan. Satu. Harus sampai ada bunyinya gitu guys. Gitu. Nah, kita ambil satu. Rokoknya sangat berkelas, warna kita bungkus emas. Coba pegang. Dibungkus emas, coba kita buka. Bungkusnya itu sangat bagus ini. Ada kletekannya juga. Kita kletek dulu. Kita buka. Ini bisa dibuat apa ya? Kayak variasi. Ada suangnya gitu. Suang itu apaan ya? Tinde itu apa ya? Piercing. Di mana ya tapi ya? Lupa dah. Ya kita buat. Ya, ini kita lihat dalamnya. Bentuk fisiknya seperti rokok kretek yang biasanya ya. Masih ada tulisannya nih. Tanda super premium. Oke. Berarti ini rokok super premium. Coba. Kita biasanya kalau ngerokok kretek itu ditekan-tekan dulu guys. Tekan dulu. Coba gue yang rasain bro. Mantap ya guys. Tebel. Kita coba kasih api.